Open your eyes daw. Open. Oh, yan. Lumalaki. Yung pa mo lagatan masyado ba? Lagat mo. Oh, yan. Open your eyes. Yan o kasanting daw o. 1, 2, mamilang tamo kay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 1 minute? 27, 8, and 9, 30. Hindi pwede. 30. Pumikit ng to. Mala itang bibilangan me, itang makamlaga man ang ba? Pag may ka 60. Ay, agdodo ka kanya nane. Wada. Wow. Kami luwa-luwa niya. Itang bibilang ka. Para Pag may ka masa. 60, pag may ka 60 ka ta. Masanay. Pag may ka 60 ka ta, 1 minute niya antay ta. Ne. Kasi na mata, balang mulaga man yun na, balang sanin. Para masanay. Smile ka daw. Open eyes. May mubog ko ating asbok, mubungi yan. May yagi ka din, no? Ay, may bungal. Tumahili ka, makaklose siya pa rin yung kain. Close siya pa rin yung kaya kang. Yun, pantabon mo Open rin. eyes. Smile. Ay! Wag i-open ang walang Eyes. ngipin. Open. yan, i-smile mo bagyo mo. Pilit. Open eyes. Kaluwa da ngini ha. Na. Kaluwa da ngini. Alam na, maluwa na oh. Wow. Kailangan lagad-lagad ay palagad-lagad. I-open mo na. Smile lang ako. Di, wala mo. Kamuha na. Lalo na pag umaga. O, yung buntok mo, banda doon. Mulo. Ayan. Straight na.